89 olive ridley sea turtles ang binuhian sa dagat sa Ligao City kay nakaaging Domingo, Enero 7. Nangenot sa ginibong pagbuhian pamayukan Community Environment and Natural Resources o Senro Ginubata na si Narisol Divina. Kaibaan personayes kan LGU Ligao asin opisyales asin residentes kan Barangay Katburawan na na-recover kan mga ugbon pang sea turtles. Sigun sa Ecosystem Management Specialist 2 kan Senro Ginubata ni si Lawrence Dote, Domingo, Enero 7 kan ma-rescue asin binuhian ang mga juvenile olive ridley. Pagkukonsiderar man na endangered species na ang mga ini kaya kaipuhan ng gad na buhian pasiring sa indang natural habitat. Immediately din po, upon assessing po na okay naman po yung mga turtles na yon, in good condition naman po, nirelease na po natin ito kaagad. At of course, na-document din po natin. Katakod ka ini nangapudan si Dote sa publiko na padagos na suportahan ang mga espersos kan gobyerno na mapangataman sa marine turtles. Makipag-ugnayan po sa ahensya po ng DENR na suportahan po itong conservation and protection efforts po na ginagawa po ng ating pong gobyerno para patuloy na mas lumago po ang populasyon ng mga marine turtles pong ito kasi karamihan po sa mga turtles natin, ng mga species na to ay mga endangered po sila. So, napaka-fulfilling po kung mapangalagaan po natin ito at maproteksyonan para sa mga susunod na henerasyon ay mas makikita po nila ito kasi napakaganda po ng mga turtles na ito. Mientras tanto, ang sisay mo na magbalgar sa Republic Act 9147 o ang pagbabawal sa pag-ataman, pagdakop asin pagkolekta ng pawikan o anuman na wildlife species na konsiderado ng endangered, ang posibleng masa nga taning kaso o pagmultahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.